Watukufu wa Komori kwezi, salama, amani, dju lahatru sontsi. Mngu atsodjaanlia khairi, ndezipara entsi yatru. Mngu adjaanlie mwafikano harumwa entsi yatru. Kwezi harumwa mpango wa nne watru unu uhusu ukutuzi, ridja rilagwe mwada haraka zirongowa, inkondo ya Mirontsi na Mtsamudu. Basi kwezi, ikapvo ndrongoo nyengi lo mana izo sikitisha, zaidjiri. Basi inkondo ini, bila shaka, yo nde mengoni mwa ndrongoo lo mana zisikitisha halisi halisi. Mana, wantru wenda hata wangiliana harumwa nkondo na mizinga gwa, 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 gwa. Yo tsi nde ndrongoo lo mana wandzuwani wakoihabili, wakoilindilia. Ne hidjiri. Roho zilawa. Roho zilawa kwezi nasi sirongowa pvanu. Wakati wa 3 septembre, majeshi yala Ngazidja yashuka. Pvo lo mbane yale majeshi na majeshi ndo wakoana. Pvo lo mbane wakati ule, pvuka mazefu wa majeshi wakotowa amri, zidungwa. Kapvwa hidjiri dégâts ndziro, kapvwafa wantru wengi, urudi pvanu. Ine ntsiku mwandza fu wantru wanne, rutsaha ridje ruwarongowe. Risiridja rinahanidze kwezi mba, wakati wantru walawa Addis Abeba, waka washinda wafikana, na ilo mbane pvapvo Ndzuwani madza, ishindi jeshi la Ngazidja. Basi Ndzuwani idja harumwa udjipanga, warongowa mbane, wasa wadjipange wake daula, ile wanyese idunia ambane, wao wantru washinda wadjipange wadjivinge. Ndrongoo zo zitwa ndziani, sirikali isendra, administration, mabiro ya sirikali yasendra, ndrongoo zisendra, pvwa président, pvwa waziri wa handra, pvwa sirikali ya pvapvo ndrongoo zisendelea. Wana mpesa mpesa wasingia zindrongoo, basi pvapvo, nde pvanu ishauku yadja. Pvo nde pvanu risina hanidzana ifikira yadja mbane, itsolazimu ripange namna ngina ishisiwa, ripange namna ngina isirikali, na Abdallah Ibrahim na Shamasi, Abdallah Ibrahim ndo rais, Shamasi ndo waziri wa handra, kawasi djibu ya mahutadjio ya daula ordein. Apvo isi lazimu wantru wani watsedzwa, uparwa na shawiri. Rono mbane Shamasi, samahani. Wayaeledzewa hata akubali Abdou Muhindi, wa Shimirontsi, ilo mbane unu, mengoni mwa wantru wahe walo na fikira ndjema mana, risina hanidza, wantru kaka para runga mkini, na wantru wadala, ambane, pvuka i OPA, wanu wasaya nde indépendance, uhuru wa Ndzuwani, pvuka MPA, wandru watsaha wike mbane, wantru wafungatsane na Mfarantsa, pvuka na fikira zangina tu, zaka. Pvapvo Abdou Muhindi na Shamasi wande MPA watsaha wangatse na Mfarantsa. Pvapvo Shamasi akubali Abdou Muhindi ahensiwa nde waziri wa handra. Be li suala libaki nde la fundi Abdallah Ibrahim. Fundi asirendwa, fundi wa yahara, ambane kasilawa. Fundi waye aka kodjividza. Inyuma baanda ye Mtsamudu na Mirontsi, wantru wabaki waho pia. Indzuwani yabaki. Wakamba fundi unde arendesa to para pvanu, fundi unde ramwamini, fundi lazimu abaki raisi rendese zitrongo zinu. Walakini capitale, Mtsamudu yele capitale, fikira za nyengi. Pvwa ye OPA, pvwa ye MPA, pvwa wantru wangina tu mba, na rwe ndrongo zinu harizendesa ube, pvwa wale lo mbane ndo wakotiliwa mikikurukuchu, na Moroni, capitale, wakotsaha mbane, na mdje pvapvo mranganye ndrongo zo, na pvukadja mbi nyengi, pvapvo mbubunyanyo na zika ndziro harimwa mudji wa Mtsamudu. Wakati kasuparwa na shawiri, pvudja wantru warafiki mba, shawiri la ukamba nerishinde ripare ndrongo zini, rimtowe Abdallah Ibrahimu, asikere waziri fundi Abdallah Ibrahimu, isilazimu rilawe rende mrenge mateka, rimlazimishe adémissionne, adjiuzulu. Ridjuwe ritriye mtru wangina. Na pvapvo isifikira zaka pvapvo wantru wakaonehana lundru wakati Bakari Mdile na Abedi walawa wadja Ndzuwani. Nari eledze ba Bakari Mdile na Abedi wana asuli. Rika rirongoa amba wanu wadungamana na Taki, Taki nda wapvinga udja pvanu, Wanu ma militaire ya shifarantsa ya kweli, ma officier wapara djarada za kweli, za ntrini. Wakati wadja, ataki amwensi, amnome Bakari Mdile colonel, Abedi lieutenant-colonel. Wahedziwa djarada ndzima. Be, zidjarada zao za kweli za Farantsa zo zika za kweli. Wazipara harumwa lijeshi la Farantsa. Wakati wadja Ngazidja, kaho mawadja manana na taki mana ntrini. Mana wangazidja wadja ule, oh, urenge Wandzuwani, wasirila warika nawe Farantsa. Mana wantru wa mrotso ataki wa handani wale wala udungamana na Farantsa wadja. Wao ndo wadja waranganya na wantru wengi, tsi nde wantru pia, baadhwi ya wantru wa Mbeni. Wakorongoa inde yatru, ridjofanya, hari wapvendza. Wao ndo wantru waranganya, ha nguvu siasa ya taki. Basi Bakari Mdile na Abedi, wadja amba kweli wavolwa grade, wavolwa bureau, be kawavolwa zo ntrongo za ufanya hazi, kawavolwa gari, kawavolwa dago, kawavolwa, wamaizi mba unu teze fisheri. Wasi ma officier wa kweli wa jeshi la Farantsa, kartso baki pvanu, wala wawaregea wendzao Maore, wendzao Farantsa. Wapviria Ndzuwani, Maore, wendzao Farantsa. Vavo ndo wairiwa. Wakati lijeshi la Ngazidja lela djashindwa 3 août. 3 septembre, samahani. Wakati uwo, waregea Wandzuwani. Pvande mahali yadjamba, wani na warengwa wake nde maraisi, Bakari Mdile ake ndo président wa Ndzuwani, waya na ustaarabu waye. Wasupvendzo danganya pvanu ntrongo. Wasufikiri makakula nshi Farantsa wa mustaarabu. Tsupara mtru mba, nari mrenga undri mhasi mera mana paka Farantsa. Tsikakula lo Farantsa, tsi nda roza Farantsa, tsi nda alo na ustaarabu, tsi nde. Vwailo mba no, hima asubuhi wandro fanya hazi. Hata uku waingia waregea dagono wadjali mwa shaula waye, walala himi siku ya pvili, kawasina nafasi uyo ya utsaha wadjuwe. Vwailo mba ne wao, kadjolika kasifanya hazi mtru naende marché Place d'Aix, wahima na asubuhi yendo café za Place d'Aix, ono ndo hamba ntrambo tu. Vao kakula nshi Farantsa, tsi nde mustaarabu, tsi nde, tsi sirongoa mba wanu ma officier wa kweli wa Farantsa. Be, wasukana ifikira iyo. Be Bakari Mdile officier wa kweli, Abedi officier wa kweli, wakana ustaarabu, wasuna ndeza trongo. Kadjolika ma majeshi, nkembo wandzo parwa na wangina wandzo wanu wafanya, be. Vavo pvudja fikira ya wantru. Ini rika le 5 décembre. Kwezi. Pvula wa djanibu mbili. Pvula wa wantru mba wasenda wandro ndo wamrenge Bakari de nini. Samahani, wasa wamrenge fundi Ibrahim Mateka. Wamlazimishe adémissionner. Pvudjuwe Bakari Mdile avolwa. Wani wala wa upande wa Mirontsi. Wala wana émission shizungu, urumwa, au mashuhuli wa wala na ede uwo. Wani wazia djarada Nsambwamwe, amba fundi Abdallah Ibrahim ahila ahoho asija, wamrenge Mateka vavo. Mana fundi Abdallah Ibrahim, akana ntru wako mkaza, bo ntsi ma militaire. Kakotsi ya tango za shi militaire, mana katwa militaire, kaparo fanya militaire. Ona natsa shi mtsa mndru warongwa tu wasidere ndo mkaza wa fundi. Wakana bunduki, wakana peya, wana pistolet, be risidjuwa harontsi mba mfalume kakadziwa, kahifadhwiwa ha pistolet. Donc, vavo, wantru walo wala Mirontsi wadjo amba unu mwantru ngwatsoko mwangu, raiwa risidana tsanu watsotawa, rimrenge fundi Mateka. Suku ndo uyo uyo, wakati nde uwo uwo. Pvo wantru warongoa amba, risenda, ramlinde Abdou Muhindi, pvana awaziri wa handa, ahila haho hasija, rimrenge Mateka, rimlazimishe adémissionner. Vavo, wanu wala amba no wasono mrenga Mateka Abdallah Ibrahim, wao wadzao djarada Nsambwamwe, wala amba wasono mrenga Mteka Abdou Muhindi, wazia travaux publics vale. Wantru wanu kwezi kawajiliana. Wanu kawajiliana, kapvusina mtru adjuwa kula mtru afikiri mba ule mwa faraha wahe, mwana shititsa he, mwana ntrongo wahe adzama, kula mtru adzama ho, mba silinda, fundi ahimoja, walawe na zibunduki, wasalia, Abdou Muhindi ahimoja, walawe na zibunduki. Fundi ndo handa aja. Wakati akurubia hule wa djarada Msambamwe, wahimika mwandisa ufuma hawani. Ga, ga, ga. Wale walo travaux, wafikiri mba wale wawajua wasuwafuma wao. Vavo walo travaux wakabili tsena hunu wa djarada Mtsambamwe hunu. Wasifuma. Walo djarada Mtsambamwe, he, basi walo, havo nde noir fumao. Vavo wamlishi fundi Ibrahim wakabili ndo wale walo travaux publics. Vavo ikabiliana vavo. Basi wale deni, walo djarada ya Mtsambamwe kasi wamba wale deni wafumao, na mana ntru wafumao. Walo travaux publics kasi wamba wale deni wafumao, na mana ntru wafumao. Igaga, gaga, gaga, ingiana vavo. Vavo fundi Abdallah Ibrahim abahatia vavo asalia rwa, aregea dagoni hahe. Nkondro yandisa vavo. Ha usikitifu. Nkondro yandisa vavo kwezi. Nkondro tsinani dzana vufu wantru wanne. Mana wantru wawadja waomba wako, wao wakadzama. Wao wamba mwana ntrongo wa nkondro. Wadzama. Vavo isivutsiana, isivutsiana rudale rona sama mpula, rura, arudi adzama, rura, arudi adzama. Vavo lafolwa Shimironsi unafa. Waita kaka harumwa zimbwana zinu. Adja hudjodjuwa, amba zo ntrongo ntrini. Ndadja aremwa ba, abahatishwa walo wa mono, walo djarada Mtsambamwe, walo travaux publics wa mono, wamfuma. Vufu, mtru wangina tsena, unu wa Shidomoni, urongolwa Abdulhamid. Waye alaho vwake nkondro arongoa amba sondo saidia. Alawa huvira, il paraît hule hunshia, hungia na hule na Karongoa, hungia hule na Edea, afumwa. Vufu tsena mtru wangina. Unu wa shi, Mwamtsa shi Mtsamdu, urongolwa, swamahani nzungu eli dzina ntsurongoye, trongo ka lazimu. Abdel. Waye rongola Abdel wa shi Mtsamdu unu. Unu Mwamtsa waye kadjo ufuma kaparo sika bunduki. Be a. Dagona kabaila mikabala iyo vavo. Vula wa mtru hunu, wa shishiwe tujwa shavi. Ikatsi danganya hana ntrongo na nswamilwa. Alawa amba ne asena enda asaidie wale hule. Wakati aviro Shibakaju, vavo Adel unu akana mnyalo na bunduki bavuni amona arongoa amba niba bunduki yo nifume. Afuma mamre mole shitwani ulafu. Wakati wala wamezi mba mnyavula wa mnyawo, wala wa hunu wangia hunu wa rampara Adeli, wamua. Wa wantru wanne. Inde siku ya handa, wantru wanne. Nelson amba, vwelo mba ne, ya 3 septembre ika wataalamu, kavafa wantru wengi halo na ifanya siku mbili, ntraru, ne kavafa wantru wengi halo. Be, wantru kazi bunduki, wadjasika bunduki, na rifahamu mana ndrongo wao. Ile rwemba bunduki, nkondro ini ntrongo ya shina mna risi, zisihijiri tsena. Ri hali ridjipanga, hali ridjendo, wala kesi bade Ndzuwani tu, masiwa yatru yontsi. Mana riso tambia ze hijiri ta Ngazidja au Mwali au Maore. Kwezi watukufu. Basi. Isiti, siku ini, Mwezi Mungu avukishe Ndzuwani, avukishe wantru. Mana, wantru wakana mizinga midziro. Halisi, halisi. Wantru wakana roketi na zangina. Basi, wantru wavutsa roketi Mtsamdu. Walakini, kaya waswili Mirontsi, kaya yadja afanye dégâts Mirontsi. Yo taka wayada wa harumwa mudji wa Mtsamdu. Yo de vwahanu Abedi na Mdile wakati wakia. Warongoa, yo roketi qualité kadha, wasidjuwa i qualité ya shombo, wanu mami majeshi. Ivutswa Mtsamdu ya kabili Mirontsi. Be kayenda Mirontsi idumbu Mtsamdu. Warongoa amba, wanu wanatsa wangadza ona zombo za hatru arikasi djuwa na ritawe rendza tu. Wadja alawa, waviri ya Maore wendza Ufarantsa. Mana wadjuwa amba mlomba adja arenge yezi. Ika adja arenge yezi wakevwa mwadja afanya hazi na wantru warengo, wangadza ona zombo za hatwari. Wadjuwa amba vavo wa hatwari, wadunzia wendzao. Ha usikitifu, ritsuwa amba Bakari Mdile endre ya mrekia Mungu Farantsa ho. Basi, nkondro endre. Wa Mirontsi waregea, mana, kawasidjuwa be, pvale deni. Wa Mirontsi waregea, waregea tangia mdjini Mirontsi. Wa Mtsamdu watsengelea, watsengelea, watsengelea hata wapara. Pvanu ha mon garçon hungia, unu nla ndago la bwana Ahmed Abdou na pvanu. Wantru wadja kentsi waudu wavutsia nao. Hari ya Mungu siku inu wantru tu wafa. Kavwa hijiri tsena vutsiana mizinga midziro. Wako vutsiana be, yakodumba Baharini, pvwa yadumba Mroni Mtsamdu, pvwa yadumba Teriaboli ya Mirontsi, pvwa hulana na z'enquête, mautundi nazo rambilwa, yo nde zintrongo hali zayidjiri isuku ya handra iyo. Wao oya, wao wasiki mana isilazimu namna yontsi itso idjiriwo, be isilazimu wantru wende tana. Ilazimu mpango wa tana wafanyishihe. Ilazimu rihadisi na wantru wa Ndzuwani. Ritsofanya jeje, rihadisi na wantru wone pvwa nkondo pvwa gaga gaga. Vavo oya waja afikiri mba isilazimu rifanye jitihadi, rivelehe jeshi. Ile shizungu ngulamba ne force d'interposition. Rivelehe jeshi ende yange hari na hari vavo. Iziye wantru wao waswane, wantru wangiye mahadisini, ile pare, wantru wajua wafanye libundjilio la tana. Mana il faut, namna yontsi, ala kulli hali, lazima lifanyishihe. Ifikira ini, wakati yaja, wantru wa Kutuzi hunu Ndzuwani hunu, washindwa waijua. Wantru wamba, he, pvusipvanga mpango jeshi la shidjeni litoja wavani. Jeshi la shidjeni ledja vanu wasi katulwa na nalo vavo basi. Ritsidjo lazimisha wantru wangu vanu ba karitsojua, karitsojua hali ritsozihara yao. Vavo wafika namba ilazimu ripare ndzia rizie nkondo. Nkondo yandisa le 5 décembre. Wakati afa le 20 décembre, zimpande zo mbili Ndzuwani wafika namba isilazimu ridje dunia amba ne kafutsi tsena Omani. Vavo kafutsi uvutsia mnyawe. Waishemeledza RFI, mba mizinga, izi ya Ndzuwani uvutsiana kafutsi tsena Omani, kafutsi tsena nkondo Ndzuwani. Iyo ijua makinisha oya, vavo oya walishi fikira ile ya ukamba no wavelehe jeshi la utia usalama. Walakini, i frontière, likura, wantru wangi, wantru inzia kazabulwa baina Mtsamdu na Mirontsi, amba wantru wasijua henda na uregea. Wantru wajua waviri, be tsi kakula mtru. Tsi kakula mtru tsidjajua waviri. Be mtru lomba naye asijilwa na mboka na hila, asilishwa waviri. Usalama walo washemeledzewa Radio France Internationale, ule uka kweli nusu. Mana wantru wazia huvutsiana, be mahura ya vavo. Kuziwa wala ha nafasi wangia Mirontsi, mada halutsa hao. Mabundjilio ya hijiri, mana oya, ha ndzia za telefoni na zangina, akuhadisi, na wahasibu mbadi ya madhwamana ya Ndzuwani. Mana wantru walo Mtsamdu, Mtsamdu, ilazimu iyo rirongoe. Mtsamdu wakati ndrongo zindza hijiri, vula wantru wafanya shikao, mashinsha shikao sha usalama na amani, Mtsamdu. Wakoshendresa. Wantru wao wakarenge la duani, warenge wa zibuilding, warenge baadhwi za ntrongo, wakozendresa wao. Wakotia mpesa voko, waipara mwa mpesa, wakolawa wavutsia ma fonctionnaire mwana rial. Be wantru lomba ne oya kwahadisi nao, oya kwahadisi na wantru, wale wajilwa na orangu mwando ni ba, de wenyo ezimbwana za ukutuzi. Vavo wantru wao wakapara ndzia, wakwafikana, wakonana, i centre ya wani. Centre de formation professionnelle, école technique. Wantru ijo hali dzina lo. Ya wani vavo de vwanu wantru wakonana. Mabundjilio ya konana vavo, ya hupanga msafara wa Tananarive. Na nahika oya astahadisi na wantru, akwaona de wao. Be, toujours, istaharaki ilikura baina Mirontsi na Mtsamdu la vavo. Vavo risijua mba Mtsamdu yo de ankiba ya Ndzuwani wani ya kensi. Wantru ufanya zibiashara ndipvwa vavo, maduka malipvwa de vavo, zibazari na. Be wantru wajazia. Kasijua wangiliana ha nafasi. Vavo ankiba ntsi juje ireme ha montsi, yamsa utambiha. Wanadamu washongeha, kafusi namna. Wantru wajafikiri vani shawiri ntrini, itso lazimu ripare shawiri. Ilazimu ripare shawiri, walakini mivurano eka midziro. Mana wanu wa Mtsamdu unu wasirongoa mba wasirula vula wantru watru. Wa Mirontsi wasirongoa vula wantru watru. Vavo kapvatsi wantru walo tayari. Wala kapvwadja wantru. Tsa wale, vudjerebulwa, bandzi za ntrongo za utia usalama na suluhu, be kazashinda zapara itsoko yontsi. Kazashinda zapara shawiri litsoko lontsi. Sena mbio mana wantru wa salama mbana mipango sikia hinka mindra. Sudu kwa dukua. Libundjilio la Tana, lidja lisifanywa. Fanywa mkini le 23 avril. 23 avril 1999, nga 1999, pvanu na mwaha rangu kutuziwa wandisa, ula wandisa arisidali omwaha, ina maha mili swa mahani nangu kutuziwa wandisa. Vavo libundjilio la Tana lidjo fanyishiha, vulawa délégation mbili. Mana vulawa délégation ya handra, ya veleshwa ya avion na OUA, ilawa ya handra Tana direct. Walakini wantru wanu wa Mtsamdu hunu, shikao sha usalama sha Mtsamdu. Wadja wambia OUA amba, mwarenge de wale wasi murilatsa, mana ndjini mtengu wao, wasi ritsaha ri wadjao harumwa mahadisi, rike harumwa mahadisi. Vavo waveleshwa wadja wa avion. Walakini avion yao yini, shikao sha usalama sha Mtsamdu, ilawa yendo izi ya Mdjanga. Kaenda Tana, mana intrini. Mana OUA yadja ambia amba, hika ruwavingu wantru wanu, no wandru wale ndo wamana ona wanu. Wende Tana, vavo wenye okutuzi hankankanka walona shisiwa rarsa mahadisi nao, watsodja hasira walawe harumwa libundjilio, vavo libundjilio risidjo menya. Vale shikao sha pvili shini sharengwa, shidja shiziwa Mdjanga. Wantru wa harumwa loteli nzuzuri, masterehi, wasterehi dzao vavo ta wakati libundjilio lakoma, de warengwa wavelehwa Tana, wapashiana nyayo avion, waregea Ndzuwani. Risidjuwa amba libundjilio la Tana, wantru wakao, warongoa amba zi ntrongo mwarambiazo, karitsodjuwa razisinya, risenda ile shawiri Wandzuwani, radise Wandzuwani, ndo watsorambia amba risinya, au karasinya, au risisinya. Vavo Wandzuwani kawasinya. Wakati habari yadja, risidjuwa amba yedi yatsongeza, Azali, amrema kudeta, ampulia, Rais Tadjidine Ben Said Massoudi, Mngu namladze vema. Yedi hali Azali adjongia harumwa zimbwana, odo wakati ulo wantru wambilwa Wandzuwani, Wandzuwani rakwambilwa, tsika so tsika Ngazidja, rongoa ndrimu. Mengoni mwa zi nyakati za usikitifu, za maesha yatru Komori. Na uvwa mmoja watru. Be, zo ziviri. Waswaswali yariswamihi. La, mana karaswamihiana, karishindri uregeleana. Lazima uriswamihiana. Wakati wantru waregea Ndzuwani. Vavo, likura la vavo, kalatolwa. Wantru wadja kenswa uparana harumwa bundjilio, école technique ya Wani, wambiana amba, a-a. Lazima urilishe nkondo, urilishe umani, urilishe ishisiwa, shisipara hasara, wasi de ritambihao, ya nkiba, zizo, zizo, ilazimu urafikana rizie. Vavo wakati unu banda de nana kiliha, mdilana kiliha, Abedi aregea Ndzuwani. Wakati libundjilio la Tana na zinu zedjiro, Abedi aregea Ndzuwani. Wantru wadja onana école technique ya Wani, wafikana amba nalishe umani. Umani wa uzia, mahura yabulwa, wantru waparana Ifere, Mpatse, risidjuwa yo de ilo université apvasani. Wantru wafikana amba isilazimu ripare namna ya upanga, be vwa hukamba ne vwa i constitution, sharia mshini shendzo, nshile shavotewa rikari ya hadisi pvani, sho shikashitia mwana udziro mpvavi mba, wantru wasifanye reta wasirwarie shi sharia mshini zine parana shawiri. Wakati wantru wadja warongoa amba narende ndamra fundi Ibrahim akubali adémissionner. Fundi Ibrahim aeledzewa akubali adémissionner, risidjuwa amba adja alawa, ende Farantsa, ende Nouvelle-Calédonie. Vavo, Abedi dahensiwa, vwama, kahensiwa président. Ifere wantru warongoa amba Abedi adjoka coordinateur shizungu, mshangirizi. Adjoka mshangirizi wa zitrongo zini, zitwa ndziani, rende harumwa vote, rende harumwa ntrongo ta, rensi ma président ya votewa, nazo zitrongo aliza lazimu. Be, mwisoni Abedi adja rende ya président, wantru urongoa amba nele adjiva ititre yo président waye, be kaka volwa yo, wakati wantru wana na ifere, kawaka warongoa amba ne pvale isi lazimu Abedi ake président. Watukufu, zo nde hali ntrongo zaidjiri. Zo nde hali ntrongo zaidjiri. Risitumaini Mungu mana wantru waswamihiana. Risitumaini Mungu na Mungu na tsena amba na ntrongo ride kaitso idjiri. Wantru watsuelewa amba mbwana, mana mbwana karisudjuwa ini dunia, mbwana kazilawa. Harumwa maomani yatura, harumwa shisiwa wazungu ngono amba ne, Komori, yo masultan batailleur. Wao wantru lomba ne wao kala humana. Mungu watsodjandia risingile na harumwa mani mdziro tsena, rishinde ripare mwafiko, risizi ya pvani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfumo ujao ritsodjorenga tsena pvanu hwendelea, renyese zitrongo ta seto kwamba ne, wantru wavote ma président, watria ndziani, ritsonyesa zitrongo ariza idjiri. Wassalamu alaikum, narike ya khairi.